Ya, i falando na kel parti di só kaxê, un artista, pur izénplu, mo Akon, nu imajina Pozi do Rodo brazileru, el sta ben Kabu Verdi. El ta ben ku tudu se ekipa i rapaz ta faze izijénsia. Bo bu sta flaba di kel road di i rider di ospitalidadi la, rapaz ta pidi ben un voo izikutivu, pur izénplu. Rapaz ta ben pé stikadu, xanpanhi, tudu kela. I tudu kela, men, xan pô-l di kel forma li. Nton, izisti tudu kel gastu ku kel ospitalidadi na país di show, izisti kaxé, izisti kel transporti, whatever, ki acho ten gasta na ospitalidadi. Izisti kel, pur izénplu, kel algen pode pidi ben na un show izekutivu ma. Ma Akon e ben tanbe e pozi di roda whatever. I kes la e uma karu. Agon ta perguntau, ta da pa ganha dinheru ku fazi un festival undi ki kel artista ten munti izijensia? Ou izisti parserias ku kes hotel, ku kes empresa di aviason? Ok, nha perspetiva. Nu pode ganha dinheru? Sim. Mas na formatu ki festival fetu na Cabo Verde, não. Ok, deixa eu analisar. Bu ta paga, kantu bu ta paga un festival di Gamboa? Se 300 ku? 300 kuru, 500 kuru dos dias, né? Bu ten kuze, serka di, na tudu poku bu debe ten un 5, 6 banda pa dia, banda. Bu ten normalmenti uns 10 artista pa dia kontando ku kes otu. 500 escudo havia por 10 artistas, precisa paga cada artista 50 escudo. Não é? Uhum. Ok. 500 escudo dois dias, 300 escudo por dia. Bu ta paga dois conto para bu bai I love pa bu odja 4 DJ, 5 DJ. Ma bu ka ta paga dois conto pa obi festival di Gamboa. Ma só ki festival di Gamboa existe um dinheiro ki é di nos câmara ou whatever. Aí é ki sta. O problema é ki nos nu edukadu mariadu. Nu edukadu ma nu ten ki dadu di grasa ou kuazi di grasa. Yeah. Nton ora ki é câmara ou governo ki faze, nu ta atxa ma ten ki ser di grasa. Ora ki é privadu ki faze, nu ta manda boka nu ta bai. Ok. Da un izénplu, N ta paga 300 skudu pa N ba odja Gary na Gamboa. N ta manda Margarita faze un show privadu. Margarita faze das kuartu, das konta N ta paga N ta bai xeiu. Kal ki é lójika? Nton. Credo, eu, é ratxa-m kabésa gosi li. Quer dizer ma festival é rentável, sim. Mas ten ki sai di mon di kamas di governu e ten ki volta pa privadu. Man, abo ami N odja Stromae pa 300 skudu. Kantu algen ki sta la? Yo, sa poku algen, ma es fla-m, yo, izisti algen ki fla-m ma sabi pur algen? N fla, no, nigga ka sabi pur algen. Ka tinha nen 500 algen. Artista ki staba mas popular na kel momentu era Stromae. Mundu interu, i el é fan di Cesária Évora pa karamba, e ben e kanta dentu di Gamboa pa 300 pó. Kel kau ka staba xeiu, staba uma vaziu pode fla, konparandu ku ku aglomerason di públiku ki ten na Gamboa. 300 pó, me! 300 Nin pó! sta na, kantu so mai ben nin sta na produson di Gamboa. Ma kila ki sa ta fla, festival ti pa ser rentável, el ten ki sai di mon di kanpu. Ten Gamboa da vida. Ken ki mas ta ganha na Gamboa? Ta bo. Na mas yo mi artista yo. No. Ok, se Ebo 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 ebo. Se Luisa, no, se Luisa. Um Pelé tem um artista também que tá tá fala Gamboa assim. Só cobra 200 conto para aquele artista, é né? Aham. Ok. Aquele 200 conto Pelé ia ter assim 20%, já fica 160 conto para aquele artista, assim, né? Uhum. Ok. Depois Belém, el ten ki paga banda di kel artista. Alvês kel artista ta bai si kaza di kel 200 kontu, el ta bai ku 40 ou 20. Yeah, yeah, teknikamenti sin, yeah. Ke ki mas ta ganha pa na Gamboa? Ka ta fazi nada pa Gamboa. E Kamara Munisipal? Nau. Ma, abo gosta di pon kumida, ta ben ta txiga na Gamboa ta fla Kamara si, N kre un baraka. Kamara ta fla-u si, Kel baraka e 10 kontu. Pon kumida pa kada noiti es ta fazi 400, 500 kontu. N ta pagau 10 kontu. Bu da bu da kamara 10 kontu di lisensa. Bu ka da kel festival 2% e meiu. Bu ka da kel festival un garafa di agu. Bu ka manda un di kel li pa backstage pa kel artista kume. Não, gosi ki nu ta fika ta manda Não, pa não, nu ka da ntende boka. ntende só ki ta fla-u. A lójika du festival ma eradu. Ken mais ganha ku festival é ken menos suporta. Ya, ki seria anos, xan fla anos no kazu. Pa festival y dipôs kuzê? Undi ki ki. ki festival ta konsigi ten income? É na vendas. Ma tudu kel dinheru ka sa pasa nen pa es. Ka sa pasa nen pa es. Ya. Pamodi izisti kel un taxa ki bu ta kobra. Imajina é 20 baraka é 200 kontu ki yo faze. É 200 kontu ki yo faze. Ya sta. Ya, ma kel 20 baraka sa ta faze 5, 10 mil kontu pa pur dia. Es sa ta jera un retornu ekonómiku pa bo. Ma kel retornu ekonómiku sa ta fika na kes pesoas ki ten kes mesmu baraka tudu anu. Bu ka sa sentraliza-l. Nton, óki é privadu, el ta ben el ta fla si, ok, bu kre. É nha festival, N ta faze nha festival es kuartu. Pon kumida, ok. 15 por sentu di bu venda é di meu. Pamodi N ten kustu, N ten palku, N ten pulísia. Pa bo ser dentru festival bu ten siguransa ki sta pagu, bu ten pulisiamentu ki sta pagu, bu ten eletrisidadi ki sta pagu, bu ten kaza banhus ki sta pagu, bu ten linpeza ki sta pagu. Pa 10 kontu. Só ki inda festivais na Cabo Verde el é un arma pulítika só por kauza disso. Dja ki el intende ma el é un negósiu. Cabo Verde em termos de cultura da midjor. Ta subi. Nton, ya, mi nta concorda ma el é un arma pulítico. Pamo, man, su, man, nen ka paraba pensa na kel bagulho li, man. Txê. Nton, voltando la pa kel ponto, nta, N fla-u, alvês, na, sima bu sta fla, na formato ki nu tene, Cabo Verde ka ta da pa ganha, xinti mo ganha, si bu sta bai tudu dretu. Sen un lavajen, sen nada ka ta da pa da. Pamo, ya, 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 ta fai tudu sentidu, ta fai tudu sentidu. Bro, i tevi, N ka sai si bu sabe di kel stória li di ki kauverdianus sa ta riklamaba di kaxê en konparason ku pesoas, pesoal ki staba li kuandu C4 Pedro binha, ke fla ma C4 Pedro sa nes, ma es, ekipa di C4 Pedro, non, non un artista en si. Kabu Verdi ta paga artistas di stranjeru más ki nos própi artista ka inporta ses inpaktu na merkadu. Pur izénplu, Djodje é papá di di múzika mas sa ta ben kanta li, C4 Pedro sa ta kobra 4 mil kontu i C4 Pedro sa pagadu 4 mil kontu, kes otu artista sa dadu mil kontu, 2 mil kontu. Ma kel-la é un séna ki, sendu onéstu, N ta fla-u, é síndrome di skravu ki nu ten. Nu ta valoriza kel di fóra más kel di nos. Ta ben? Talvês nu ta da mil i un diskulpa. Ma mi N ta fla si, ok, un se 4 Pedru da vida, é simé? Un se 4 Pedru da vida ta intxi un stádiu na Angola, Jorge ta intxi un stádiu na Angola. Pamodi ki déntu país di Jorge. El ta resebe más ki Jorge? Ka pode. Pa Jorge déntu si país. Leve kontrole so pa keda ku bolsa na kamera. Jorge déntu si país ka sa ta resebe más di ki el, más di ki se pai. Anos na Cabo Verde nu ka ta valoriza kel ki é di nos. Kel sena di ekipa di C4 ta briga ku pesoal di nos. Aí tenta kel parti ki N sta falaba di inísiu. É forma bu kabesa. Ok, ami normalmenti N ta ten, es ta ben es ta fla-m si, ok, mi sta pa faze direson di tal festival. Primeru kuza ki N ten ki sabe é ki grupu ki sta ben, ken ki é ses tékniku, kal ki é ses raiu, pa mi ten ki pripara pa es. Pa óki es ben ki es fla-m, ah, N ka pode faze B, N ten ki faze A mais. Ya. Es intende ma mi N sabe kuzê ki N sta na.